Aku kangen sama kamu. Masa? Iya, tahu. Aku jadi geni, tahu. Oh. Suud nyigar kéné banyak ngelalin, Bo. Aduh, tidak, tidak. Jangan, ya, jadi. Ngelalin, ngelalin, Bo. Ngapa kau normal? Ngapa kau? Ngapa? Ngapa? Nyak, Bapak ni ajak renon. Ajak. Oh, Pak Bola. Hah? Pak Bola. Kemudian. Renon. Di saat berkali benar-benar sayang. Lagu apa bisa kakek gitu? Cinta. Oh, ya. Ompel sing sadar. Ompel sing sadar. Bos sing sadar jujuk di balai. Loh. Yang. Ini ada nih. Yang. Oh. Gék Sekar. Hah? Gék Sekar. Sekar? Heeh. Gék Sekar. Iya. Panjenengan Gék Sekar ya? Iya. Gék Sekar sapa? Gék Sekar. Apa iku? Gék Sekar asane iki. Asale saking pundi? Ya? Asale saking pundi? Kan patuh saking Tabanan. Tabanan, ah? Heeh. Weh, weh, jam milu sih. Masa sing nemen cewek Sekar, sing nemen bencong. Dia orang bencong. Aduh, aku normal tau. Baik. Ah, bencong, bencong, bencong. Kamu jangan pegang aku. Aku geli tau, geli tau. Pidan nak kéto, Boyang. Pidannya nak kéto, masa jadi nu kéto. Aduh. Ih, kamu kok diam aja? Hah? Kamu kok diam aja? Eh, jangan takut, aku sama kok kayak kamu, sama aku. Ini Bang Cepok, geng. Ini Bang Cepok, geng. Kesempatan. Masa kéto? Masa kéto? Eh, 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 eh. Eh. Nggih. Si Manyolek. Hah? Manyolek. Hah? Bersihin di mana? Om samam swaha, om mati samam swaha. Ben jadi. Elengnya jero mangku. Namamu siapa? Ah. Hah? Ya. Hah? Ayu. Ayu siapa? Ayu Klinyar. Apanya? Nyar. Oh, klinyar kenyar. Klinyar. Klinyar, Ayu Klinyar. Cari aja di Instagram. Kelinyar mah kenyar. Dengar nah omonganku, kamu jorok sekali tahu. Jangan dipisah, sambung ya sambung. Klinyar. Klinyar, pecah kan. Kamu kelibang. Ya. Namanya? Yang. Ah. Gék Sekar. Duh, Gék Sekar, Gék Bongkol ada. Jadi Gék Bongkol. Ini jenengannya jero bongkol kayu tuh. Mapan cuma bodoh beli jero luwung ngana. Beli jero. Luwung dia cumuhnya cara siluman kerbau. Iya. Mengkeping. Hai, Cewa. Hai, Cewa. Jadi agak nyanyi lah. Tadi nyanyi beli mumpung tiang beli, mumpung ikut kayun tiang sareng beli. Ayo lah beli. Aduh, Cewa. Ayo beli. Wah! Sira niki madué kepatut nih. La, la. Gending Sakan. Gending Sakan, nah, gending. Lagu apa, Pak? Ngerayu cewek. Ngerayu cewek. Lagu dangdut. Ah, lagu dangdut. Sekian lama aku menunggu itu dimu sambil ngejuk lagu. Pak U, Pak U, pokoknya Pak U. Oke, satu buah lagu untuk Gék Sekar dan Ilo Sekir. Sekian lama. Ya, sekian. Wah, dia tuh naik. Sekar nak magending apa? Lantang, lantang, lagu lantang. Sekian lama. Eh, lagu ini tuh bisa nyi nih. Menyanyi di jalan. Ini. beli mangantosang. Suba makelo ketemu di jalan. Ke umah Iluh beli tusing bani, kaliwat galak reraman adine. Beli yen keneh-keneh, luung rasane ketemu di jalan, bebas iraga maan mademenan memilih tongos di jaja kenehe. Lah gaulian kan. Bumbu keding kan, Nen, nah. Bungute kuang mesetel di beding. Lah gaulian kan, beline. Keto masih beli di keneh tiange. Dija jani jai memangkal. Di renon tiang mangkal bilang peteng. Melang ada polisi. Suba timpal ja polisi. Melang ada Satpol PP. Apa? Satpol PP. Satpol PP, Pak Pol PP. Yen di renon kuda tarip ejit nyai. Wih. Ane dek keto dia. Maksud negak. Oh, nih. Negak nih. Limang kali beli. Hah? Limang kali. Limang kali. Limang kali. Oh. Parkir ke telung kali. Kalau udah beli spesial limang kali. Hah? Limang kali. Limang kali. Biasa ya, limang kali hidup. Kalau pakai koran telung kali. Koran telung kali. Heeh. Nah, pakai don kan. Ini kuah masih ulung. Apa, eh? Masih bungkus. Bungut ni cara aungan bungut ni. Adi, beli kan sayang ya Adi ya. Apa dari Adi, dari orang. Kene nah. Ini nah, oyong ni, oyong. Oyong ni, oh. Adi, Adi. Oh, no. Adi. Om sudah memsuah. Om sudah memsuah. Nih, ini mau brengsek ya, ci dua nih. Gue nepang gue dua mata ci belum. Masa keto carane ngerayu? Ini cuma lengah dong. Eh, ini cuma lengah. Saya nawang kupi kerupuk. Aki liu dah, liu, Mas. Ya, brengsek. Nah, ini ngoyong, ini ngoyong, ini ngoyong. Yang usah naik ini jangan. Sini nawang kupi kerupuk. Ini, nawang kupi kerupuk. Eh, kupi kerupuk nyamuk lah mati nih, main lipat-lipat sing ngomong gelak. Iya, saya nak, nih. Oh, iya, bawa walu nyamal ya, nih, ini doang ini. Ini pas lepas ini ngorto, dah. Ini. Makanya ingat orto, mana dong, dong, ingat siapa? Ya, bungutnya masih sepok. Eh, cang sepa-sepa ngalih beli apa main ya? Udah jalan nih. Beli kan menjaga tugas sudah nih, cang ngalih beli apa doang. Sini ngorto. Ini ngorto iki aja nih, lah. Ngorto sing mana? Ingat nak berita, malu ya, ada. Iya, dah, udah. Main, main, main. Main, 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 main. Jengi main, Bu. Main, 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 main. Main lah, main, main lah, main. Eh, eh, main, wah. Kijang. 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 Main lah. Kijang. Kayaknya tuh. Main lah. Ayo, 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 kamu ke semua. Eh. Udah semua, eh. Eh, gumi kerupuk, boleh, Bu. Tawang, tawang, gumi kerupuk. Ini, ini, kayak gila banget, ini mulai apa nih, eh? Saya tak kira cak belum. Misal awak nenek mana main awak ngalih beli beli. Udah, jangan lagi. Berita. Eh, jangan jadi ngalih ini matiang lemur-lemur ini kali dasar. Eh, dawa ke bagi ngomong. Ini orang nawa ini. Kita nyeman berita. Iya, ini bang sangkara cang oren beli pan udah cang ngomong nah. Sangkara cang ada beli aja dulu yang ke orang. Ada aneh ngematiang matiang nanti kali dasar. Ane bisa ya. Nyén, nyén. Orang nyén, orang nyén. Kéné nah. Nyén dong. Jadi harus dong ngena uyut ngena. Uyut nah. Nyai masih dong orangnya nah. Siap ibu eh. Dong orang setawang. Sing bang uyut. Nyén, nyén, dawang. Bang nawang beli sareng tiga. Eh, saya ngoak beritanya nih. Sing, sekan. Di nyén, nyén, Madia. Masa soal nyanan orang. Pada sudah. Eh, iya kan? Pada sudah. Eh, yén cang kani nawang nying ane ngaé wuk gumi kali dasar matiang kan ane. Oh, Ada beli bani. Bani. Bani né mula kal ngalih jlema né nyén sebenarné orin cang. Orin mau, orin mau. Nyén? Mémé Rimbit. Oh, iya. Ada umah di bucu. Di bucu ada di Ané kecil to gopané. Bener ini. Tuh, boya. Oh, apa nih ngayu? Apa ngayu? Usan makéré cang ngalih beli mai néné. Oh. Tepuk ditu ngalih-ngalih orain di ngalih pempat, di pempat. Tuh, kamu tuh. Dan nying ngawak nah. Awak-awak. Mata suba nyingak. Dan nying ngawak nah. Kalau uluk sekan. Kau. Eh, yén kanti pelih nying ngomong, nyén pelih matiang, cang. Sekan munyi né. Tadi gizi dong munyi né. Eh, di pempat dan nuju ke sentral. Ayo, mau kita main, main bareng, mau bareng. Beli kan kamu nak kamu kamu. Ada singnya. Ada. Eh, Bang, ada saksi, dia. Saksi, salah liu lo kaé ya. Sampai ke mangkal. Ini nak perlu ajak muani muani mana berangkat. Ah. Boleh. Yén dia ajak yén nang. Oké, kiri, kiri. Ngorin, ngorin nyamo yo. Eh, Nyai mapengarah jumah. Ah. Tuh bang nyamo-nyamo pesu. Bener. Ngorin moyong. Jadi beli kemo ngalih ngirimin. Yén mula saja cara munyin ni beli kematian ya. Nah, kapan lu kita beli? Nah, apa kita alih? Oh, oleh, oleh nyamo eh. Matiang langsung ini. Begitu. Si ngomong si matiang. Ini kan lagu maro nawang nih. Madan ngirimin, tapi yén alih cara munyin yo, ada beneh nih. Nggih. Ngirimin umahné di bucu. Di bangun désa wé. Nak sing ada ngelah nyén. Oh. Iraga sai liwat kemo sepragat mrinding wong. Mrinding, ha. Angkala sira jani kéné, alih ya kemo, tapi nyep itu tuh sing awak-awak ngomong. Iya, langsung cekok wongé. Sing dadi kéto. Nggih. Yang ngenem nak sakti sing dadi ngawak. Nggih. Alih lek iya malu. Ajak orto biasa takon pagati yang aku. Bener. Yang mula seken iya ning anu jak matiang lah nih. Oh iya. Au. Iya sudah karo matiang. Au. Malah main. Malah. Saat saat. Ujian rumahnya, Bang. Ini sih. Eh.